La si o mia ui mai lei e o tiai. Na maua ue pua ngā o re tu ngā mau. Na maua ue le pua ngā ma re wha anoa noa. Tatou amata I le tatalo. Le atua lo mātou ta mā Paia wa tā pāre Paia Manuia la fio. Wala mātou nei Sauniga ia te oe lo mātou ta mā. A fio mai la fio e te tai mua ia te I mātou. Ia tau nu lo mātou nei Tapua'i mare wha moenga ia te oe. Ia vi ia lava oe wha vavau lava. Whaafutai mole ngang Paia I le mafuta mai. Ia vi ia lava oe I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma le whaola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le vi inga ua Sauniga.
Whātua tuanga wha apostolo. Ngangana wha Samoa. Mane ngangana wha Peretania. Ua o whātua tua I le atua le tamā. O le ona le malosi umalava. Ua o whātua tua le langi. Le na whaia le langi ma le Lalolagi. Ua o whātua tua fo I a Yesu Keriso o lo nalo e toa tasi o lo Tatou Alii. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai I a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule a ponitio Pilato. Sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I se oli. O le aso tolu na toe tū mai ai na ie uoti. Na fioa I le langi. O lo nofo o ia I le tū tamatau o le atua le tamā. O le e ona le marosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai e uoti. Ua o whātua tua I le anganga Paia. Ua o whātua tua I le ekalesia Paia e au fiainu uma. I le mare mawhtanga o le au Paia. Mare whamangaroina o ansana. Mare toe o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whamavau. Amen. United Church of Christ. Statement of faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share the Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Ana le seng noa le anganga Paia lo mātou tama. E lei loa e mātou le alamoni o le ola. Ana le seng noa fo I le maliu ti ngā o Yesu Keriso. E le atua I mātou. O nā o I mātou o ni mea whai ngā luenga whaatau wā. Mātou te tau mo whai e au sulu. I le malama pe tele pe iti mātou te maua I le aso ma le aso. O la ngona nā lo mātou te mai whaamatala iai o le ni aso ma le vai aso fau. A wāre tā pena ina o le olanga o le whaatuatua. Le ola Tapua'i. Ma le manatu vivi I atu I a te oe. Le atua lo mātou te maa. Ai mātou te le I wala au atu I lo suafa. Wa e langona mai I la mātou nei te talo. Ai mātou te le te talo atu fo. Wa e tali mai I a te I mātou.
Ai au pe lava ia te i mātou. Ona vi ia la ua fio e alatu la mātou nei tālu sanga. Whawhetai i lo wanga lofa ma lo wanga Lenei. Yesu Keriso le ao le malo. Lenei wa atoa iai lo mātou fia ma le oli. Pei o Lenei aso lo mātou mataie. Whawhetai i lau taita i ngā lofa. Wa e Sauniga wala ese taito tasi. Ma e la vea i mai a te i mātou. Evi ia la ua fio. Olo e ngangana pe lava i a te i mātou e te le malolo. Mātou te tāo o te fo i o mātou moenga. Ai pui lava la ua fio i a te i mātou. Whawhetai i la ua fio. Lau tuspa ia o le whale aonga lea mo i mātou. E a oai, ma whaapoto ai, ma whaatonu ai o mātou ni ala. Whawhetai le upu o le oratanga. Mātou te maua mai le whongo la ua fio. Ma ao tustu sia o whiwhilia la ua fio. Ia vi ia lava oelo mātou tama. Ai ono le aso lo mātou tama pa ia ioe. E la ngona lava i o mātou tino le pa i malu mai o la ua fio. A vele mamatangi le lei i a te i mātou. Le neu ma whai ei o na mātou tūtu la lai ma lau tutu. E fola ma tala i ato lo finangalo. Ma eu le alofa ma le anga le leo la ua fio i au ngā duenga. Mai lava i le foanga. Whawhetai i Faamanatuga wa mai au nei whata o tolia. Ai whaasilisili lo wanga alofa ma lo wanga le lei. E ui lava lo mātou tama Paia. O na mātou sāba vali i le vanu o le ato le oti. Aolo o tai e la ua fio i mātou. I le vāmua mātou te mā lolo ai. Whawhetai mo le sami. I mea ai o tau siai o lo mātou ne yola. Mau ai o le malosi o mātou ne tino. O le lau ele i fatu wa te tō. Mātou te ai ma o nai. Whawhetai fo i mo le vai. Mātou te inu ai lo mātou ta māpa ia. E vi ia la ua fio le o kisene. O lo mātou o na mānawa ina i aso umalava. E vi ia la ua fio lo mātou ta māpa ia. I lau pui ngā marutia i a te i mātou. Lea lava le fili marona tau lama i a te i mātou. I le mawhai pe ale au noa ma la ua fio. Ai te pui i a te i mātou i so se ala lava. Whawhetai i lau au onga i a te i mātou i alofa. Whawhetai lo mātou ta māpa ia. Whawhetai mo Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Na maliu whalava au nunga o re sa tauro. Lenei wa mawai e mātou le mawhutanga. Malawa fio lo mātou ta māpa ia. E moni sa le iloa. Aore nei wa toi maua me ona o Yesu Keriso. E iai le aso lo mātou ta māpa ia. Whawhetai le ngang pa ia. Whamawhan whananga i a te i mātou. Le whautuaina o i mātou. Le whatonu ina o le mātou ne vaai. O le savali. Tau tala ma le whaalongo. Mora mātou nofo i le upo le lofa ma le anga le lei. Whawhetai vi ia lawa fio. Le tualo mātou tamaa. Whawhetai mo si o mātou atunu o Samoa. Le atunu e whaavai i a te oi. Le suafa o whengainga. Le atua alo whangia i rātou. Pui marutia i rātou. Peona e si la fia o fuafuanga ma taurumanga. Mai ana whāta o tolia e te tonu o lonu. Alo whangia i rātou lo rātou tāmu whai. Ia maua i rātou le file mū. Le lofa, whaparepale, mare matau i a te oe. Whawhetai i lawa fio, Amerika Samoa, malana whainga malo ma manoa.
alo fangia I lātou. Mai I le taitai. Yo ina foa te tonu o le palimene ma le kāpeneta. Alo fangia I lātou I le swafa o Yesu Kiriso. Foa I ate I lātou le malosi. Foa I ate I lātou le tamau ainga. Foa I ate I lātou le manuia o tarusanga mai ate oi. Lo mātou tamā Paia. O mana onga taito tasi te tonu I ate I mātou. Alofa fsosoani mai ate I mātou I le malosi. A o mātou ona iai le lalolagi ma ona whaingta. La mātou nei sa avalinga le tala ino lau finangalo, le tala Lenei. Mana o mia lava e mātou le malosi mai ate oi. Mātou te tau te tala ai. Malaulau ina atuai le tōtele. O le lau ai mai ate oe lo mātou atuai. Le atua lo mātou tamā. Fa atua mai ate I mātou. E ala I lo finangalo. Mātou te wala au ma le nganga I la agu fio. Pei ona iai o I mātou. I le whainga tā le whātasima Lenei Faamai. Leli ie whāwhatai I la agu fio lo walofa. Olo e si la fia po ngā ma whainga tā. O te tatalo Lenei tūlā. Nese o ainga. Tangi ma iala ono le maleu ma le oti. Wha mai se lagu fio wha mawhana whana I ate I lātou. La mātou te talo I lagu fio le nei tūlā. O whare mai ma so se matanga ruenga le li ie. I le wasenga o ta mai ta I mali I fo mai. Fo wa I o le malosi. Ma le to mai ate I lātou. Ina ia whai ai I lātou o le ngā ruenga. I le manuia mai ate oe. O te tatalo I le nei tūlā tamā. Le au whai ngā ruenga te tofi e la au fio. Whawhitai I lo wanga alofa ma lo wanga Lenei. I lo sila I lo lātou mana o mia o la au fio I taimi o malava. O lo whangia I lātou. Manuia I ate I lātou. I whare tua o a wao. Masenga foi o whare tua ma ti a kono I le whautua ina o le wheau ma le ngā ruenga mai la au fio. Mana o mia I mātou le mafuta mai peo la au fio. E peo la ta vita le li ie au ware avisea lo wanganga Paia mai atea. Ia tu mau mai pea I ate I mātou. Whawhitai lo mātou tama. Mātou mana onga lo mātou wali ie. Ia maua pē I mātou le soifua ma le ola la le lei mai ate oe. Ia maua I mātou le mafutanga sili. O le tasi I le tasi. Fisosoa ni mai ate I mātou. Taimi wa whainga tā ate I mātou o mātou fili. Le malosi mātou te tangi atua I ate oe. Ina ia maua I mātou mo mātou fili le tasi le whiaru whani. Mātou te wala au ma le anganga ma le whaete te lawa fio. Mātou te lesa ona sulea tulanga lo wha moe moe. O lau whina ngalo lo mātou tamā. Ai ano le so, o le aso le whatua tua I ate oe. Mātou te talitonu. E tu mau pe lava o lo walofa ma lo wanga ni lei. Mātou te vivi I ma wha Manuia atu I ate oe lo mātou atuai. E ngā ruenga o ananafi. O le so mātai au. Whawhitai le fuatele mai o lo alofa ma lo wanga Lenei. Mātou te mana o mia pe lava oe lo mātou atuai. I so se la sanga lava o te toe o lo mātou ni ola. Ia vi ia lava oe e wha wavau lava. Pangā lea lo mātou tamā. O mātou o se whanau o le fotu leanga masi. O taimi le tua lo mātou tamā, o mātou sosala ese mai I o luma. Ai a mātou fo I mai, e te wha maangalo lava I a te I mātou. Wha maangalo mai I le tasi, I le vā malagu fio, le vā o whanau ma mātua, o mātua fo I ma whanau.
O e ka le sia taitas, le lalolagi tele lo mātou tamā. Faamangalo mai I a te I mātou. Faamangalo le lalolagi I Atua. I se mawha le tonu. Le tualo mātou tamā Paia. A vea le maliu ma le toto Yesu Keriso. Lava lea matatoi. E ufi ai I mātou I lo alofa ma lo wanga Lenei. Whata whea ina ule ai nā. Ai whaolatia I mātou I le malai o lo whinangalo. Lo mātou tamā Paia. O lea la mātou ne talo. Ma le wha moinga I la ufio. O esi la fia ma I tali mai I a te I mātou. O nisi o mea wale a fia le mātou te talo. O lo esi la fia a wala mai ai so mātou Manuia. Ia wha mole lava. Whaia e pei o lo whinangalo. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali ima lo mātou whao. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le viinga o Sauniga.
Faitawina o afionga Paia le Atua. Ngangana whaperitania, whaafitai tautolo o le sui o rea o ngā sa. Faitawina o afionga Paia le Atua. Will come to us in the New Revised Standard Version from the book of Psalm, chapter 142, verses 1 through 7. Let us read. I cry aloud to the Lord. I lift up my voice to the Lord for mercy. I pour out before him my complaint. Before him I tell my trouble. When my spirit grows faint within me, it is you who watch over my way. In the path when I walk, people have hidden a snare for me. Look and see, there is no one at my right hand. No one is concerned for me. I have no refuge. No one cares for my life. I cry to you, Lord, I say. You are my refuge, my portion in the land of the living. Listen to my cry. I am in desperate need. Rescue me from those who pursue me, for they are too strong for me. Set me free from my prison, that I may praise your name, that the righteous will gather about me because of your goodness to me. May the Lord bless the reading of his word. Amen. Mai le whenga inga tuai. Salamo se lau fas furumanelua. Whaitawina leo le lau tusi Lenei le whai upu mua mua. E whaangata mai i le whitu. Na o alanga i le li i lo leo. Na o wai oi atu i le li i lo leo. Na o whapa uina atu lau tangi i ona luma. Na o whaali atu lo upua pua ngā i ona luma. Na lai loa lo loto i te tonu ia te au. Ona e sila fia lea. O oe o lo wala. Na tuu atu i la tou le mataseli. Ma ulava i le ala na o savali ai. Na o tepa i le tū tāmatau ma o vava ai. A wale ai se tasi na fia i loa. Wale ai lava se alofangia wa. Wale ai se tasi na te sa ili au ia o wala. Lea li ie na o alanga atu ia te oe ma o faa pe atu. O oe lava lo malu o lo tofi i le nuu o tangata ola. Ia e whaafafonga mai i lo alanga atu. A wā ua vai lava au. Ia e lave a ina mai au. Ie turi loa mai i a te au. A wā ua sili lo lato malosi i lo. Ia e avatua lava au i le whare pui. Ina ia o vivi i atu i lo suafa. E vanga vangai mai i a te au o e a miotonu. Pe a e anga lelei mai i a te au. Manuia mai o le Atua i le faitawina o ana afionga Paia. O le launga i le suafa manu malo o le Atua o le tama. Le alo ma le anganga Paia. Mai le manatu o le whai upu e tonu e whapea. Na nai loa lo loto i te tonu i a te au. Ona e sila fia lea. E oe o lo wala. Ona whanau mai ai leo re manatu au tuo o le ni aso. E wha tonu whalau wai le tātou sāwalinga. I le neiva i aso atua e whapea. I whafo o le ana. I whafo o le ana. Whai mai i saia e onos fumane lima o le whai upe ruas fumane lua. A o lei wala awa tu lava i lato.
o te tali atu. A o tau tala mai i lātou, o te whaalongo atu lava. E lele le se ai lama le te o tala. I le unga fo i e tau mawhai, e tau si i le tingi. O se langona nā o popoli, ua mausali ai te tonu i a tāwita. Fefe. Ai mai se fo i o le tangata e tau lama lama, ina ia o le oti i le tasi o tangata. Ai a tangi fo i lai le talo. Faamanatu mai lava i le whetalai ngā Iesu ia mātai o e whapea. O Lenei, aua nei o tau whapei o i lātou. A wā ua sila fia e la o tau tamā, mea ua o tau mātitiwa ai. A o le i o atu, o tau ia te ia. Ua tātou whaalongo i le tatalo o tāwita, i to tonu o le ana. Na o alanga, na o ai oi, whapa u atu la tangi i o na luma, ma whaari atu o pua pua ngā i le ali. E esa le whainga tā o le tu ai fua, i se mea e te le whaia. A o le i tangia ma le amusia o e tangata. O le whai te o ina foi, ma alo e se mai le to o tele o tangata mai a te oi. O le a mai tauina oi i meleanga e te tupu. E leo le vaenga ele nā o lo tātou palonga ai i le olanga nei. Ua iloa e tāwita, i whafo o le ana. Ua te tau ai ma tāsele ma mai lei. A ona fili, ua lātou fiwe su e se awala e po e ia te ia. O le ata fo i leo o tāwita i le nei salamo. Ua ia tala tala i ona pua pua ngā. Maona mawhatianga. Ono o tangata ua lātou lea mana ia o ia. Mana tua fo i Yesu i taimi o ona pua pua ngā. Le telo mai lei sa whawina. E pu e ai o ia. Ua whiu i lātou e sue. Ona o le mālosi o le whinangalo o le tua. Le sa tauro le a penga mālosi lava lea. O le oti fo i lea. O le filiti ngā lea o le Lalolagi. Le oti. Na to i lalo o na fili. Ona e le o so lātou manatu. E ave se mai e Yesu. Mai ele nu o le fofoanga. Ai ngalo ia te i lātou. I le ave se fo i le fofoanga mai a Yesu. Ono le tua e ala mai ai le finangalo. O le oti. O Yesu i lunga o le sātau. O le finangalo leo o le tua mo o e maa. Ua pe iai o se panguta, ua whaafale pui pui, i ona lava langona. Ona ua ia moli mawina se mai lei, ua whaalawela vea i a te ia. O le whaamasinonga i lona taimi. Pei fo i o tā vita ua ia le langona. Lona loto tele awa, ua tele awala le fili, ua te tau i le tu o matasele mamai lei mo ia. Ua iloa e tā vita le li. Le suafa le e tā ua i a te ia. Le suafa o le whengainga ma le atua. E moni lava. O au o e fia i a te oi i aso le lei. Ai aho o mai o waso leanga. Ua la lafi. Na lai loa lo loto. E pei o le manatu o Yesu i a te ia. Le taimi fo ina o ai o pua ngā mawhainga tā i a te ia. Na la lafi lava loto lo na au so o te tonu i a te ilatou. Tasi o le whawhiti. Ai sa tu maupe lava le tua i le awala o lon whinangalo. Ina ia ola le tangata angsala. Whauta foi.
Le taimi o Iesu i le tino o le tangata. Tau mawhai pe lava ina i oti o le ola. A ora whetalainga le tua pe o na tātou o na whaalongo i ai le tai au nei. Le tusi ai opu, le fili e te le pai i le ola. Ai ui nei manatu malangona wo o ia te ia. Ai le i whawhiti ai le nganga vivii i le tua. Tala lea a tāwita. Wa ua iei loa o lona malu ma le wha moe moenga o lona ola. O lea tua lea. E tali whape nā whawhita auli o e kālesia ma ainga. E whaunu ua ma ino si ai tonu o le whai o le mea moni. E tūlai pēa le whatua tua ma le wha moe moe. E ma whai mea umai le whaatasi mai o le atua. A o mai o pua ngā i a te i tātou. Aua tātou te sola ese mai ai. Ona e vai ai le loto. Ai a tātou tū le mālosi i le li. E tali mai le li i a te oe. E mālosi fo i o loto. Whawhawhonga le tangi a tā vita i le li. Ia e awatua la vāu i le whale pui pui. Ina ia ovivi i atu i lo suafa. E vangavangai mai i a te au o e ami o tonu. Pe a e anga le lei mai i a te au. E whasa o loto mai le atua i lo tātou loto. I le fōi mai o le malos. Pe a tātou wanga tonu i le atua i lona whinangalo. Ma wha maoni o le ai oi i le atua i ala i le talo. Mana tua fo i le tatalo i Iesu i lona tamā. O na maliu ese lea o Iesu mai a te ilatou. E pei o le tongi o le maa le mamau. O na to tuli lea o Iesu ua te talo. Whapea upo le talo. Lau tamā ai. A e whina ngalo iai. Iei ave ese Lenei ipu ia tea. Ai aua le whaia lo loto. A o lou whina ngalo. Out of the cave, the grasshopper flies about, but the king's fisher watches him. This is what the robber is trying to do. Blame me for something that you haven't done. Or blame me for something that you're doing right now is wrong. But Isaiah reminds us today, before they call, I will answer. Before they even speak, I will heal them. When you find out that you have enemies, the word worry shakes your whole faith and your hope. Especially when you have no idea why people accuse you for doing something what is good. But Jesus says, do not be like them. For your Father knows what you need before you even ask. David cried out to the Lord. With my voice I cry to the Lord. With my voice I make up supplications to the Lord. I poured out my complaint before him. I tell him my trouble. When my spirit is faint, you know my way. In the path where I walk, they have hidden trap for me. I don't know how you feel about reading this psalm, but I can almost feel David's perplexed and troubled mind, worn out, gasping for life and breathe. You're trying to do what is satisfactory and ethical. The accuser will blame you and turn you successful for something that you did not do.
David knew his enemies set traps at the walkway in and out of the cave. They tried many ways to catch him, but they were disappointed. Then David realized these traps and tricks of his enemies surrounding him. Then he called upon the covenant name of the Lord, his shield. It is a dark poem of despair. It seems to go farther down a dark, dead on the road. This psalm reminds us of the many people whom we see suffering with various levels of depression. Jesus faced many accusers in his lifetime on earth. They set traps and tricks in every traditional setting he was attending to find him misled or misspoke a word of the kingdom of God, so they can accuse him for crime he did not do. He faced judgment of death, and the cross was the verdict. There his enemies and accusers and demons, they rejoice because they saw the result of death, crucified. The cross was the only hope of the evil one of this world to finally put Jesus away for good. Their thinking was a successful mission. It was a ha-ha moment at the time. But their hope was to take out Jesus. It didn't work that way, because God himself has the final word for his son. So what is the conclusions of our message for us today? David understands that in God there is hope. There's no darkness in God. He wants to be free so he may repay God back with praising him. Is that you today? He needs to be released from something that he did not do. He was asking God for freedom so he can repay God back by praising him. He releases his faith and hope to God, and God answered him accordingly for what he was praying for. The invitation for us today, just to be sure that you make the right choice. Make sure to have no regrets. Make sure you make Jesus Lord and God for your life. What is here on earth, life determined, start from this point on. May God bless you all and keep you in Jesus' mighty name. Amen. As we prepare for the Holy Communion, we always give our audience a chance to prepare themselves. From the Silver Fonga of the Child full family, just be minded, for those of you that cannot participate, for sweetness and anything like that, according to your health, please, it's up to you. But God's holy sermon, even though it's still holy according to his word. May God bless you all. Tatou viviatu ile tua ile vi inga wa Sauniga.
Sauniga Paia o le Faamanatuga. Dear friends, the Spirit of God gives life to the world. Life that never ends. Even here and now, Christ fits the world. Plenty for all. Enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let praise go up to God, our life, from every creature on God's good earth. Le au pele, o le anganga o le atua o mawai e tātou leola. Leola e whāpapau. Lenei lava asa o whawhanga pe lava e Yesu, o e o whātua tua matalia o ia. Le a reto ma le waina, ua lava matatoe mo tangata oma. O mai ai le lau o le file mo ma le oli oli. E talia so se tangata. E le ai se tasi e alu lona ainga ma le fi ai. Si tia le vi inga i le tua o le ola lava ia. Ma mea uma lava o ola i le Lalolagi nei. Na foa i le atua. O le tatalo Manuia o le areto. Tatalo Manuia o le waina. Ua Sauniga lea. I le awhionga i le awa. Tula epa whawhitaisu. Tatou te talo mo le areto mo le waina. Whawhitaile atua lo mātou tamā. Pe ana le se anoa oe. E le ai se whaoratanga mo i mātou. E mātou te talo e whawhitaia lau o fio. E ala i lau mea alo fasili mo i mātou. O lo walo pele na e liu tino tangata ai. O le whamoe ia ola o mātou tangata. Lona soifua Paia na o i le sātau. O lona tino na whamomomoina o le toto na whamalingina. A le mātou te talo i Lenei tuaso. Whawhitai i le alofa ma le anga lelei. Mātou te whawhitai mo le areto. O le whaatusa o lo tino Paia na whamomomoina. O na o mātou se ma mātou ang sala. Mātou te whawhitai i le areto. Mātou te whawhitai i le waina. O le whaatusa o lo tino Paia. O whamaringina. O na o mātou se ma mātou ang sala. I le toto Paia o eke riso lo mātou Alii. Ia o mātou ai mawheinu. Vi ia lau fio. O Yesu. Amen. For I received from the Lord what I also handed on to you. That the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." O lea lava pō na whalateina ai lo tātou Alii o Yesu. Na ia si iti ai o le areto. Wa ia whawhitai ma tofi. O lo tino Lenei. O tofia lea ma o tō. I o tō whai o Lenei mea. Ma Faamanatuga i a tea.
In the same, he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. As often as you drink it, in remembrance of me." Wa ia whapea fo I le ipu ina wa umona lātou ai wa whapea atu. O le ipu Lenei o le whengainga fo lea I lo totu. Ia so umalava tau te whinu ai. O wā o asa umalava tau te aia I Lenei a reto. Ma whinu I Lenei ipu. O tau whailo atu le maliu o Yesu. Se ia toia fio mai o ia. Tatou talia. Tatou te talo e ufi ai o le Faamanatuga. Wola le tangata whātuatua. Wa tali tonu fo'i le tangata whātuatua. O nisi fo'i wa lātou sāwa wali mai I a te oi Lenei tai au. O no ore ngā ruenga le whātuatua e fia tari tonu I a te oi. Aua e te tala pāpui pui sa I a te I lātou. Aua pui pui e la au fio. Whawhtailo mātou tama. Mātou ai mama ona. Mātou whinu malau lele. I le suafa o Yesu Kiriso. Amen. Tatou vivi I atu I le atua I le vi inga o Sauniga.
Wai le atua lo na lava vi inga. Whai au leo tu lou. Whai mafonga tau monu sunga ni whai whi au. Ia whangarilo Samuelu. Matawheu. O le au whai ngā luenga. Tutofi a le atua. Ia mane mamalu o le nei. E kālesia. Malana me whai ngā luenga. O le tio whaasala lau. O te mo le tuailenga whaaftai Samoa. Ia e tusa o Lotu nganga Tatou te whai Tapua'i inga whaatasi le nei aso. Whaaftai e sa Tapua'i mai le amtanga. Ia se i o Tatou o Omai i tue si ui. Ia o lea fo i ua mai a le ngā luenga fola o le nei aso. Ia ma le Tatou ai ma feinu i le tino Paia o le toto Paia o lo Tatou matai. Pe ana le se no le na. Ile ai so Tatou wanoa i le ola e whaavavau. Ai whaafitai mo ia wanoa sili ma le mātango fie. E uia ina pau pea le tangata. Ai lo whaat. Mai a pea le wanoa mo Tatou. Tatou te toi loa ai o na foi i le moa o le ana. Tatou te sāwa vali ai. Se i o oa ino Tatou tau le tini. Ai mo nei lava wanoa. Ia e mātou te muni tuelenga whaafitai Samoa. Ia e tusa o le Tapua'i inga sa Tatou Tapua'i whaatasi ai i le nei aso. Whaamalu mai a aoanga Lenei o lo Tatou matai. A o te pena atu le nā vai aso fo i whi au mga ruenga masani o le vai aso. Tatou o mani nei whi au o le nei aso. E upu e masani ai. Ia o ngāre upu fola. Ia o se me ai whale nganga. Ia tofu le ngongo, tofu le manu, masiana ia. E fo iai le tua sivi. Ia e bivi ia tuai le tangata ia te oe ma whaafetaia. No lavanga le lei. Ia o la mātou tala lea. Manuia tele Samoa i le nāwai aso fou i whi au mga luenga. Le mwhai fo i ana whaangaroinga. Ia i lātou fo i a whioanga o au whai pese te itasi. Mo latu whai wālo filima, i o latu si ufofonga, ma tango fie, o piano, ia ma so si tu ainga instrument, ua ma whai o na whangaina, e Atua iai le tautua, la si ufofonga o le tai a fōu, i le nei vaenga le aso, whaftai atu i le kāresia, e whakasa, ia mai Hat Valley, ia ma le latu amatalotu, ia mātou whaongaina pea, ia e whapena fōi, o le au whaipese mai whangasa, e whakasa, mai ne whioanga o whangasa. Ia, ma le whai Lotu, lea o le a mātuk whai uiai, mai le korisi whawhaiwhi au i mālua. Ia, e pei o na whaangai na pea ia sosate tasi. Sau malama, tātou tue whira, i fo i le nā sosa, ai vi ia le atua i mea ua na whaia. Soifua ma i Manuia. Tātou whai ui le talo. O le atu ua nei e i mātou le nei tū la. Wha maru mai o au i ate i mātou. Pui marutia i mātou i lo wanga lofa maru wanga le lei. Ia tu mau pele mana o lau upu i ate i mātou. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali i mane whaola. Amen.